Digilab, votre laboratoire de transformation digitale. نحكيو CRM relation client اليوم في Digilab le CRM au service des entreprises بدينا من la prospection بدينا من قبل الفونت سواء سيرفيس والا بيان بالنسبه للي كليون وصلنا لا ريتونسيون ولا لا فيديليزاسيون دو كليون زياد كان تحكي توا مريم على اهميه جوستومون كون يكون عندي لي زوتي نيسيسير اللي يخليوني نعرف الكليون نتاعي ونعرف كيفاش نكسب الثقه نتاعو. Absolument. Tout est une question de personnalisation. Mais la segmentation du marché. شو معناها la segmentation؟ معناها مانيش كيما نعامل اليوم إذا كان نخدموا dans un secteur B2B par exemple. Par exemple, on fait de la formation. C'est pas la formation les نعملوها par exemple les banques et les assurances, c'est pas la formation les نعملوها les opérateurs, c'est pas la formation les نعملوها le particulier. Donc une chose très importante à faire au niveau par exemple du CRM, c'est de segmenter. نقول الكليونات هذوما c'est des opérateurs, هذوما secteur financier, هذوما c'est de l'industrie. ومن بعد نجي نقول وهذوما particulier par exemple. نجي نقول par exemple les banques et les assurances qui est un secteur financier, يستحقوا أكثر par exemple des formations ou des services de ce type-là. Par exemple, du Power BI, du dashboarding, de l'Excel, de l'analytics, du Python, de l'analyse de données. Les opérateurs, non, c'est plutôt des formations plutôt techniques. Là, c'est du routage, du switching avancé, par exemple. Et علاش نعملوه؟ باش تكون انت معناها مهم اكثر للكليون تاعك ريليفنت اكثر. معناها اليوم كي انا نبدا جوست بري دا دوات يا غوش نجي مثلا لوبيراتور نقول له والله عندنا فورماسيون على لي بروسيدي في الاندستري يولي حتى لي زيميل ما عادش يقرا كسر لي راسي هذايا فهمت زايد يولي دونك يلزابتو. باغ كونتر كاين كل انفورماسيون تبعثها تهم الكليون تاعك وتنفعه في حاجه والي ريليفنت اي شاك فوا يعمل هكا برون لا بين دو لير باسكو يسي كو ديغيغ فما حاجه تخصه هو ولا تهمه هو. دونك هذه هي لا سيغمونتاسيون من الاول. من بعد نمشيو اكثر دونك في البيرسوناليزاسيون بوتيتر بار ايكيب بوتيتر بار بروفيل. تنجم انت في dans une seule entreprise client تلقى plusieurs profils plusieurs départements. Donc en faisant du profiling نجم نعرف كل واحد il est intéressé par quoi. نعطيك un autre exemple ديما في الدومين نتاعنا. ما يجيش مثلا واحد عنده جو دي نابورت كوا مثلا une certification de sur 3 niveaux 1 2 3 واحد عامل le niveau 3 نقول له بلاي انا êtes-vous intéressé par une formation de niveau 1 ça n'a aucun sens فهمت. دونك قلل ودلل اعطيه الحاجه اللي حاجته بها باش يولي يسمعك جوستومون ويولي الى انتريسي. ونعرف باغ اكزومبل اسكو سي ان كليون يشري اون بيريود دو برومو ولا يشري بلان بو وقت اللي حاجته. Donc, هذوما كلهم ce sont un ensemble donc d'informations qui ne peuvent être gérées que par un CRM على خاطر l'être humain ما ينجمش ما عندوش لا كاباسيتي باش يعرف الناس الكل وشنو اللي يحب واذواقها وكذا باش نجموا نعطيو لو سيرفيس qu'il faut pour le bon client. ومن بعد بيان سور كيما كنا نحكيو تزادوا عليهم دي تكنولوجي اخرين كيما ليا بور ليد على ديسيزيون والا تو سكي بي اي فوالا بور افوار دي داشبورد يسهلوا علينا باش نعرفوا شنو هما لي توندونس شنو اللي ماشي شنو اللي ماهوش ماشي دون كيل بيريود اسكو فما سيزوناليتي والا لا اسكو سا ديبون دو ليكونومي من الطقس نجموا نعرفوا بوكو دانفورماسيون كي هذوما اون انتيغرون دوتر تكنولوجي اوتر كو لو سي ار ام باسكو لو سي ار ام ايت ان اوتي انفيني دونك باش نستعملوا des outils comme le BI ou des algorithmes de IA pour améliorer encore plus la qualité donc du service en faisant de la segmentation ou du profiling pour avoir un mot plus précis إذا كنا نحكيو على les individus مش على des segments de marché. هل اللي كان يحكي فيه زياد هذايا الكل يلزموا اون ايكيب اللي باش تخدم عليه بيان كو صحيح اليوم فما الانتيليجنس ارتيفيسيال وفما الماشين ليرنينغ والبيج داتا وهذايا الكل لكن يلزم زاد اون ايكيب بور لو ميتر اون اوفر سي فخري. Tout à fait. Pour mettre en œuvre l'outil, bien sûr. هو وليد هذا le rôle نتاعنا احنا en tant qu'intégrateur chez Netom. Le rôle نتاعنا c'est de aider les entreprises, les accompagner dans la mise en place de cet outil-là au sein des entreprises. Donc نبداو معاهم dès le départ معناتها من l'aspect analyse des besoins
شنو le besoin de l'entreprise. خاطر زاد كيف les entreprises d'affaires, la priorité des entreprises d'affaires. Enfin, des entreprises, il est un d'homme plus la priorité au niveau de l'activité commerciale. D'autres, ils sont plus sur la partie service client. Il est la fidélisation client. D'autres, c'est sur la partie marketing. Donc, en fait, on commence avec les entreprises à analyser les besoins internes, à leur donner les recommandations nécessaires. Comment dérouler ce projet-là? Parce que ce projet-là, le projet CRM, on le dit souvent, c'est pas un projet IT finalement là, c'est un projet métier. Où le barche تتخدم avec les équipes métiers, تتخدم avec les équipes commerciales, l'équipe de service client, l'équipe marketing. Donc, on propose, voilà, on donne toutes les recommandations nécessaires aux clients. Chnouma les steps, chnouma les étapes, et les khaliou à ce type de projet réussisse. On peut avoir le meilleur produit qu'on veut, mais réellement, si on ne sait pas comment le déployer, si on ne sait pas comment gérer les équipes clients derrière, si on ne sait pas accompagner les clients, qui fait l'aspect conduite de changement, pour qu'ils puissent s'approprier cette solution qu'on va déployer, le projet ne peut pas réussir. وهذا هو le rôle متاعنا chez Netom. Juste قبيلة حكينا في الموضوع le CRM ولا la relation client هل أنه شركة الأفضل كوني تكون en interne l'équipe نتاعها هي elle développe معناها les équipes اللي qui gèrent la relation client والا il y a moyen de l'externaliser معناها في الاخر وهنا موجودين في العالم وحتى في تونس شركات اللي تخدم على la relation client نتاع شركات واحد اخرين اللي هما شركه في الاخر تخدم خدمتها وتخلي شركات متخصصين في الموضوع يخدموا هما الخدمه هذه. ما نعرفش انا هي لابروش اللي تراها اقرب ولا سي او كا بار كا ماري. C'est au cas par cas réellement, mais j'imagine le CRM, le déploiement du CRM حاجة ou l'utilisation du CRM حاجة أخرى. Le déploiement d'un CRM, tu peux le faire externaliser par un partenaire. وزيد باش développer CRM تاعك وحدك على خاطر توا aujourd'hui les solutions CRM اللي رانكد في العالم يا توا نحكيو على الماجيك كوادرنت نتاع جارتنر سي وورد وايد يعطيك الرانكينج نتاع لي ميور CRM dans le monde انت والاندستري وانت والاكتيفيتي etc. Mais par rapport à la mise en place du CRM, tu peux externaliser l'activité. C'est moins coûteux de recruter des experts CRM في التكنولوجي هذيك spécifique où tu les intègres عندك باهي pour le support واحد ولا اثنين باش يتبع avec l'intégrateur. Mais هذايا c'est le rôle d'un intégrateur. احنا on est partenaire avec Netom, on a externalisé l'activité du déploiement du CRM. Par contre, la consommation du CRM, c'est ta relation avec ton client. C'est ton client à toi. Donc, c'est la proximité نتاع المنتج للمستهلك هوني, quel que soit le secteur. هوني لازم تكون internalisé. Généralement, il n'y a pas connaissance des secteurs qui externalisent l'utilisation du CRM peut-être. Mais l'utilisation du CRM, elle est internalisée. Ou le point c'est très important la conduite au changement. ما كان الاكسل هذاك باش تعديه l'application لازم من الاول لازم l'aspect conduite au changement كامل نعملوا عليه focus. Donc tout ce qui est communication, formation من الاول لازم يبدا involved في appliquer في البروجي معاك اللي هو le client final في l'entreprise نتاعك. c'est ton client في l'entreprise معناتها l'entité business qui va travailler sur le CRM. لازم من الأول تبدأ impliquer معاك باش تحسوا البروجي نتاعها elle adopte pour l'utiliser après. Voilà. Donc, est-ce que c'est une équipe interne ou externe? Externalisée ou pas? Je dirais déjà, une taille de l'entreprise.
خاطر سي امبورطون ما تجيش شركه صغيره باش تجيب اون ايكيب باش هي بيدها باش تعمل ديفلوبمون وانتيغراسيون سي ار ام عندها. دونك بارلون بلوتو دي زونتربريز الكبار. لي زونتربريز الكبار ينجموا يمشيو في دوز ابروش. اذا كان يا بوكو معناها دي بوزوان كبار في لي موديفيكاسيون دو بوين دو فيو ديفلوبمون انتيغراسيون، ديما عنده ان بوزوان جديد حاجته بكاستوميزاسيون ما تجي كان اترافير ان ديفلوبمون. اذا كان لو بوزوان il est très récurrent وحاجته une rapidité في الديبلويمون وكل، جو بونس كو يلزموا على الاقل ان مينيموم دو ريسورس يكونوا موجودين عنده على الاقل باش يعملوا له لي تاش لي بلو سامبل ديزون اللي بتاتر ساعات دون certains outils يتعاملوا avec du drag and drop avec des jointures toutes simples وكل شيء. في الحاجات لي بلو كومبلكس يرجع للانتيغراتور نتاعو. اذا كان بون سي بلوس معناها ان ترافاي نتاع اناليز دو دوني بلوتو que de l'intégration. معناها سي با معناها سي ان بوزوان دو سافوار فير ميتيي اكثر منه سافوار فير تكنيك. هذاك بور لي زونتربريز الكبار معناها ا بارتير دون سيغتان تاي يلزموا يكون عنده دي بيرسون يكونوا معناها سبيسياليزي في le savoir-faire métier باش ينجموا يعملوا له l'extraction de la data d'une manière correcte. يلزم زاد il maîtrise d'autres outils peut-être كيما البي مثلا كيما مايكروسوفت باور بي اي باش ينجموا يلمولين ان بو لي دوني ويخرجوا له دي انفورماسيون صح باش يعرف ياخذ لي بون ديسيزيون dans l'entreprise. Donc انا جو ديري بلوتو كو معناها يلزم اون ايكيب معناها ميكست عندك ان مينيموم ا بارتير دون سيغتان تاي باقي نعاودها هذا سي امبورطون باش يكون عندك كيلكو بيرسون كي يكونوا يقربوا اكثر للميتي يتعاملوا اكثر مع الداتا في السي ار ام ومن بعد بور لي بوزوان دونك دانتيغراسيون يز اكسترناليز. بون بلو لو بوزوان يكثر ويولي ديما معناها كوتيديانمون حاجتي باش تكون رابيدمون يبدل لي بوتيتر غادي وين يستحق شويه كيلكو ريسورس في الديفلوبمون ولا في الانتيغراسيون انترن. مي اون جينيرال نمشيو في الاكسترناليزاسيون في بارتي تكنيك. سي فخر. Justement, il y a un point très important dans l'externalisation, le retour d'expérience. Oui. C'est vrai qu'en interne, on peut faire des choses, mais un point très important, le savoir-faire, le retour d'expérience في les projets similaires. اللي ينجم يعاون برشا pour la réussite des projets. وهذيك هو اليوم نحن on fait du CRM depuis 15 ans. Je dirais que c'est le point fort qu'on a, c'est le retour sur expérience. Tellement on a vu des projets antérieurs, les choses qui ont réussi et les choses qui ont moins réussi, et donc on capitalise dessus pour réussir le projet du client. Donc le retour sur expérience, les lions dans le cadre de l'externalisation, مهم برشا على خاطر يخليك انك vous augmentez les chances pour réussir les projets CRM. شكرا لك سي فاخر الزواوي. باش نواصلوا في نفس الموضوع نحكيو على لو سي ار ام وسيرفيس دي زونتربريز. نذكر معنا في الاستوديو مدام مريم السمعي دي سي في جروب يونيفرسيتي سنترال، سي فاخر الزواوي واللي هو ديريكتور بزنس لاين في اينيتوم، وحضر معنا بطبيعه حتى لاخر الحصه زياد باشا سي يو كليفوري تريننج وتيد يونيفرسيتي. راجعين بعد الموجز نتاع 4:30 مواصلين معكم في دي جي لاب حتى 5.